bakal duduk di KMP. Kata gua, kagak lah. Bener anjing. Ke bordes. Nggak bisa kan, yang nggak bisa kalau duduk KMP. Kalau yang di KMP cuma bawa ini ibu mau bawa anak. Iya, karena kasihan gak boleh diri atau duduknya di bawah. Kita tim ngebordes sih. Ada 0192 masuk ke jalur 4 menunggu disusul kereta api Argo Cirebon, tapi Argo Cirebonnya nggak kelekam dah.